Nā, hei tērā rā apa ka tīmata te whakataetae Te Matatini. Heoi, kua tīmata kē ētahi apataki o te kapa haka ki te takahi i te huarahi ki Te Whanganui-a-Tara, te wāhi e manaaki ana i Te Matatini i tēnei tau. E eke pahikara ana rātou i Rotorua ki Te Whanganui-a-Tara nei, ā, hei tā te rangahau a Rapaera Tāwhai, ko te whāinga o te tira eke pahikara nei, he whakatairanga i te kaupapa i tīmataria ai e te tohunga haka rā e Tarley Morrison i ōna marama whakamutunga i runga i te mata o te whenua. Arā, kia kaha ake rā ngā wāhine ki te whakatutuki i ngā whakamātautau mō te mate pukupuku ki te whare tangata. He tuku i ngā poroporoaki ki te wahine nāna te kaupapa Smear Your Mea i kōkiri ake. Ka kore a Tarley Morrison i ngā rārangi o te mātārae i Ōrehu i tēnei tau, i tana rironga i te mate pukupuku ki te whare tangata. E kare ano kia whakaaro ki taua wā engari ka mokemoke, ka mokemoke ki tōna reo rōreka, ka mokemoke ki tōna pūkana, ka mokemoke ki tōna, ki tōna korenga. I tana rongo mō tana mate ka kōkiri ake tana kaupapa hei whakamataara i nā wāhine Māori otirā nā wāhine o te ao kapa haka. Ko te kaupapa matua ki te karo i tērā mea te mate pukupuku taiawa, ā, kia tū hoki mātou ngā kaihaka hei tuawahine i roto i ngā iwi, i roto i ngā hapū. Ahakoa te mokemoke me te mamae, E, ko tēnei mamae, e rongo nei tātou i tēnei rā, e kore eke ki te taumata i, i, i kitea, i, rong, i rangona e Tāla i te wā i a ia e, e kimi ana i te, i te oranga. Ko tāna kaupapa kei te kawea e ēnei mā runga pahikara ki te whakataetae nui i te ūpoko o te ika. E, ehara i te mea tino āwangawanga, i te mea kua oti kē i a mātou te whakatikatika ngā āhuatanga katoa, ka, kei te hihiko A te ngākau mō te hunga i haramai ki te tautoki a mātou, ā, otirā mō te kaupapa, ā, ka whakaarahia ake ki mua i te ara o te hunga, ā, i te rori, ka mutu ki Matatini. E ono rā rātou i runga i te huarahi, mō te tungāne o Tarley, he kaupapa hou tēnei māna te eke pahikara. Ko tāku ia wīkena, ā, haere mai ki Rotorua, ki Rotorua, wānanga tahi i taha o Matua Te Ururoa, ā, me ētahi atu o ngā kai pahikara. Ā, āhua takiwā o te 150 kiromita pea ia rā, ā, tā mātou te whakaharatau mā runga pahikara, nō reira, ia kua pakari a tinana, a hinengaro ināianei. Ko te tūnga tuatahi ki Tūrangi, ā, hei te rā o te pōhiri tae atu rātou ki Te Whanganui-ā-Tara. Rāpaera Tāwhai Te Karere.